Bore da pawb. Bore da. Bore da, wel o. Diolch menna. Rwyd yma. Greit, so fe'na lyflu gweld pawb yma. Croeso pawb sy'n ymuno adra hefyd ar y live stream. Waw, pwy fes yn meddwl fes ni'n deud hynny 2 flynedd yn ôl. Anyway, dyna ni. So croeso cynnas. Fel arfer pan da ni'n dod at ein gilydd eddoli fel yma, mae'n argymysgedd anhygol yna o rhai ohoni sydd efo dathliad a llawenydd o'r wythnos, a rhai o'n wedi cael her go iawn, really wedi cael wythnosau anodd. Ac yn y context yna, a'r cymysgedd yna, da ni'n dod â offrwm o fawl ac oddoliad i Dduw. A da ni'n anogi'r rhai sydd wedi cael eu pwyso mewn arnyn nhw, a da ni'n dathlu efo rhai sydd wedi cael wythnos da. Gwrandewch ar hwn o Corinthiaid, mae Paul yn deud, fod trafferthion yn pwyso a gwasgu o bob cyfeiriad, da ni ddim wedi cael ein llethu'n llwyr. Dyna pam da ni ddim yn digaloni. Hyd yn oed os da ni'n darfod yn gorfforol, da ni'n cael ein cryfhau yn ysbrydol bob dydd. Dydy'n trafferthion presennol ddim byd o bwys, a fod nhw ddim yn para'n hir, ond maen nhw'n arwain i fendithion tragwyddol yn y pen draw. Ysblander sydd tu hwnt i bob mesur. Felly, mae'n sylw ni wedi hwylio ar beth sy'n anweledig, dim ar be welwn ni yn digwydd o'n cwmpas ni. Dydy beth sydd i'w weld ond yn para dros dro, ond mae beth sy'n anweledig yn aros am byth. So i mi mae'n lawenydd, mae'n lyflu bod yma efo chi, a dwi wedi cael wythnos anodd, go tough, a dwi wedi bod yn edrych ymlaen i fod yma efo chi i gyd, i ganu ac i addoli efo'n gilydd, i syllu arno fo, ar Iesu. So gadewch i ni sefyll, a gadewch i ni ganu'r gan gyntaf. Gariad dwy fol uwch bob gariad lond nefoedd fwyd i lawr. Yn omni na'i gnad y drigfa a choron ar arfaith fawr. Iesu llawn tosturi ydwyd, cariad anherfon o pyr, moes i ni dy iachawdwriaeth, tydi esmwythau ein gyr. Tydan feidiol i waredu rhod yr asidol i gyd. Dychwel atom ni yn ebrwydd yn dy demlau drig o hyd. Ma'n yn beinydd dyfendiddio megis yn dy eglwys ffryd. I'w ffolian i ddydd heb dewi, teoriodd yn dy gariad gryf. Gorffen mwyd y gread newydd pyr difau y byddom ni. Dyr o weld y iachawdwriaeth wedi hadfer yno ti. Cawn ein gwisgo meag o goniant nes meddiant
goniant nes meddiannu'r nefolad, ildion coron ac yn golli mewn rhyfeddod a mawrhad. Great. So fes fi'n licio wneud sort of gweddi myfyriol rwan. So os fes chi'n licio eistedd I lawr, a dwi am cymryd chydig amser I ni gyfarfod efo cariad Duw. So, os da chi'n fodlon, fedrwch chi gael eich llygyd, a gadewch chi ni fyfyrio a gweddio. Dwi am fod yn defnyddio ambell o kind of ddelweddau syniadau allan o'r Beibl fel da ni'n neud hwn. Cariad ydy Duw. Mae o wedi dangos sut olwg sydd ar y cariad yna mewn person wnaeth ddangos cariad Duw I fod yn hunan roi. Mae o'n hollol hael. Mae'n hollol hael I chi. Mae popeth sydd ganddo ohono ei hun yn eiddo I chi. Mae o'n madda yn radical, yn gyfan gwbl. Does dim byd na all ei waed ei olchi. Does dim un peth da ni rioed wedi wneud sy'n gallu ei rwystro rhag ein caru. Mae o'n cyd-ddioddef. Mae'n gwybod ein tristwch dyfnaf, ein poen dyfnaf. Mae wedi brofi yn ei gorff, yn ei enaid ac yn ei ysbryd. A mae wedi chwysu gwaed I ni. Dyna'r math o gariad sy'n cael ei estyn ato ni, a mae'n byw yno ni. Ac os ydych chi eisiau profi'r cariad yna, mae hynny'n oce. Faswn i'n fodlon I ildio fy hun i'r fath yna o ofal. Ac os dyna sut yw Duw mewn gwirionedd, os mae Iesu wir wedi dangos Duw I fod yr Aba indwelling yna sy'n byw yno ni, sy'n ein dal ni ar ein gweithaf ac yn ein poen dyfnaf, sy'n wedi bod i'r dyfnder tywell I ffindio ni, fysa chi'n fodlon I ildio eich hunan i'w ofalef? Os fysa chi'n licio, cymerwch foment rwan I dderbyn ei gariad. Mae o'n awyddus I gyfarfod efo chi rwan. Os fysa chi'n hapus I gyfarfod o rwan yn eich meddyliau, dwedwch hyn. Ysbryd glân, wneud I agor llygaid fy nghalon I weld Aba, Dad, ac I dderbyn ganddo fo. Ydy o'n dod fel tad, fel ffrind, fel brawd? Ydy o'n dod fel bugail, fel brenin, fel iachawr? Sut bynnag mae o angen dod atoch chi, agorwch llygaid eich calon i'w dderbyn. Mae'n dod i'ch calon I ymweld, a mae'n dweud, fyswn ni wir yn licio byw yma. A cymerwch eiliad rwan efo llygaid eich calon I weld be fysa'r arglwydd Iesu'n licio dweud wrthych chi. Dwi'n arbod yr arglwydd Iesu. Mae o'n cario newyddion da. Felly gadewch I ni gymryd amser I weld pa neges o newyddion da sydd gan Iesu I chi heddiw. Mae'n eich caru chi gymaint. Mae'n gwybod be ydych chi angen, ac yn y Beibl, da ni'n ei weld yn siarad efo bobl efo one-liners perffaith, sy'n llefaru syth i'w calonau. Beth fysa'r peth cyntaf oll fysa fo'n deud wrth I chi heddiw? Felly agorwch clustia eich calonau, a mae'n ei ofyn iddo fel hyn. Hei Iesu, beth ydy'r newyddion da I ni heddiw? Dwedai fy mrodyr a fy chwiorydd yn yr eiliad yma.
dydw i ddim yn gofyn i unrhyw un sign up am rhywbeth heddiw. A mwy na thebyg, mae'n ddiwrnod i chi dderbyn chydig o gariad. Felly, agorwch dwylo eich calonnau, a dwi am ofyn i Dduw eich bendithio chi. Tad nefol, Aba, Dad. Mab Duw a'r dwylo clwyfedig yna. Ysbryd glân efo'r cariad tanbaid yna. Wneud i fendithio fy mrodyr a chwiorydd heddiw. Wneud i roed y law clwyfedig ar ei beichiau. Tynnu'r beichiau a tywall mewn goleuni a chariad heddiw a llenwi nhw i fyny efo'r holl ddaioni sydd gyno ti iddyn nhw. Felly gallwch chi ollwng gafal ar y stwff. Gadewch chi ddodynnu'r pwysau a'r poen o'ch calonnau i mewn i glwyfau, lle wneith o amgylchu nhw â chariad, a gadewch chi ddodywall cariad sy'n iachau i mewn i'ch calonnau. Gallith eich newid o tu mewn. Diolch am wneud y daith bach fyfyriol yna efo fi. Da ni am fynd yn ôl i addoli y Duw anhygoel yma sy'n yn caru ni'n llwyr. So gadewch ni sefyll efo'n gilydd. Awdur y holl fyd, cerddai efo fi. Rheolwr y holl fyd, cerddai efo fi. Tawelwr y storm, cerddai efo fi. Iachawr yn halo ni, cerddai efo fi. Dwi dy angen, dwi dy angen, o Iesu, cerddai efo fi. Oleuni ar bob cam, cerddai efo fi. Rhoddwr bywyd i'w, cerddai efo fi. Dwi dy angen, dwi dy
awdur y holl fyd. Awdur y holl fyd, cerdda efo fi. Rheolwr y holl fyd, cerdda efo fi. Tawelwr y storm, cerdda efo fi. Iachawr yn calon i, cerdda efo fi. Caredigrwydd o'r llais di dy ras, yng Nghymru dod o wyllwch, am llenwi a heb. Rhodd o'r trigaredd yn fy angen, wyt ti'n helpu ni. Ac annu rhaid i mi. Da ddewidion di yn i amen. Mae da ddewidion di yn i amen. Tad Caredigrwydd, tad Caredigrwydd, tywall llais di dy ras. Yng Nghymru dod o wyllwch, am llenwi a heb. Rhodd o trigaredd yn fy angen, wyt ti'n helpu ni. Ac annu rhaid i mi.
da ddewidion di yn i, amen. Mae da ddewidion di yn i, amen. Iach awr hyfryd, dwi yma drwyddo ti. Tynnais fi o'r lludw, bod melldydd torais ti. Gwaredwr llawn bendith fi, osodais fi yn rhy. Ac annu rhaid i mi. Ffogol wyt ti. Ffogol, di byth ni fydde ti. Ffogol wyt ti. Mae da ddewidion di yn i, amen. Mae da ddewidion di yn i, amen. Gorffwys gnaf, yn da ddewidion di fy hyderu. Yw dy ffyddlondeb di, gorffwys gnaf, yn da ddewidion di fy hyderu. Yw dy ffyddlondeb di, gorffwys gnaf, yn da ddewidion di fy hyderu. Yw dy ffyddlondeb di, ffyddlon wyt ti. Ffyddlon hyd byth mi fydde ti. Ffyddlon wyt ti. Mae da ddewidion di yn i, amen. Mae da ddewidion di yn i, amen. Rwy'n dod yn nes nag y bu mi erioed, gweithaf fy methiant mae croeso i mi. Edrychaf i ddlygaid ac mae dy gariad mor glir. Nes ac yn nes y rwy ti yn fy ngwad, ac gariad o'm hamgylch mae'n halon yn fyr. Ti'n symud fy orn ac yn fy ngwneud i yn fyr. Dad rwy'n eiddo ti. Fy mhechod am gwarth, nawr wrth y groes, rwyf yn eithrio. Rwyf yn dod nawr i lle ddylwn fod, ac rhaid gwmni i fewn idd gol, dan at ti rwy'n dod, yn tywall fy moliant amser. Rwy'n ildio'n halon mae'n ormod nawr, rwy'n sydd o'n ddyfnach i fewn i'r gariad. Rwy'n dod yn nes nag y bu mi erioed, gweithaf y methiant mae croeso i mi. Edrychaf i ddlygaid ac mae dy gariad mor glir. Dad rwy'n eiddo ti.
Christos, rwyf yn ei rhoi. Rwyf yn dod nawr i lle fel fod, adre fydd gwmni i fewn i'r gôn, dara ta ti rwy'n dod, yn tywall gymoliant amser. Rwy'n ildio'n halon, mae'n ormod nawr, rwy'n sydd o'n ddyfnach i fewn i'r gariad. Dewis a'r carin llwyr, anfeibion a merched ambyr, yn dy gariad di. Wedyn dewis a'r carin llwyr, anfeibion a merched ambyr, gariad dir. Wedyn dewis yn carin llwyr, ymfeibion a merched ambyr, yn dy gariad dir. Rwy'n dod nawr i lle fel fod, gwmni i fewn i'r gôn, dara ta ti rwy'n dod, yn tywall gymoliant amser. Rwy'n ildio'n halon, mae'n ormod nawr, rwy'n sydd o'n ddyfnach i mewn i'r gariad. Amen. Amen. Wel, bore da bawb. Diolch fawr iawn i Robin a'r band am arwain y rhan gyntaf bore yma. Da ni'n disgwyl mlaen i glywed neges gan Arwel mewn munud hefyd. A dydy'r goes dal ddim cweit yn well gyda Arwel, felly bydd Arwel yn eistedd lawr. Achos mae Arwel yn licio bod ar yr un lefel â pawb arall. Yn wahanol i ni weinidogion sy'n meddwl bod ni'n bwysig. Felly, croeso cynnes i bawb sydd yma a hefyd chi sydd yn ymuno o adre. Mae'r grwpiau cymuned yn cychwyn ôl wythnos yma. Felly, os ydych chi'n aelod o grŵp cymuned, gewch chi neges gan arweinwyr eich grŵp cyn nos Fawrth yn dweud beth yw'r trefniadau. I ni dal ddim cweit yn siŵr eto sy'n yw'r grwpiau sy'n cyfarfod yn y capel, mynd i gyfarfod yn y capel, neu aros am Zoom am chydig wythnosau eto, wrth bod y tywydd yn gwella os dim byd arall, a wrth gwrs sefyllfa'r Covid yn yr ardal yn gwella hefyd. Ond mae'r grwpiau yn cychwyn ôl wythnos yma, a be fydd y grwpiau yn gwneud tymor yma gyda llaw yn ogystal â cael amser i rannu a gweddio, bydd yna gyfle hefyd jyst i drafod rhai o'r themau sydd yn codi yn y negeseuon yma ar ddydd Sul. Mae'r clwb ieuenctid yn cychwyn ôl wythnos yma hefyd, felly mae croeso cynnes. Hanna, ti eisiau dod lan i ddweud ger am hwnna, actually? Ie, tyd. Mae well iddo fo ddod gen ti, neu byddai'n cael y details yn wrong.
Diolch, Rhys. Ie, dyn ni'n rili gyffroes i ddechrau nôl. Tyma diwetha, o'n i wedi cael tymor rili da yn y clwb. Mae'n llawn hoel, dyn ni'n cael gemau, dyn ni'n cael snacks. Ond yn hefyd, dyn ni'n dysgu mwy am Iesu a beth mae fel i'w ddilyn. So, dyn ni'n dechrau nôl nos diolch, fercher yma. 6:00 yn y capel. Mae'r clwb 6-7. Os ydych chi blwyddyn 6 neu ysgol uwchradd, mae croeso mawr i chi ddod. So 6-7 nos fercher yma. Diolch. Diolch fawr iawn, Hannah. Hefyd mae Sêr bach yn cychwyn nôl wythnos nesaf. So os ydych chi oedran efo babis a toddlers, mae hwnna'n cychwyn nôl. Ond mae rhaid cael tocyn ymlaen llaw achos bod rhaid ni rheoli niferoedd. So bydd yr link ar tudalen Facebook Sêr bach ar gyfer prynu tocyn drwy Eventbrite. Gosh, mae pethau mae'n gymleth. Ond mae'n ffordd da i gadw pawb yn ddiogel. So, newn ni jyst cael gair o weddi dros y plant nawr, a wedyn bydd Arwel yn dod lan i siarad hefyd. O Dduw Dad, da ni'n diolch i ti am y diwrnod newydd yma. Ni'n diolch yn bod ni gweitha amgylchiadau byd o'n cwmpas ni, gweitha amgylchiadau bywyd, dal a rheswm i daddoli di. Mae gennym ni ddal llawenydd hyd yn oed pan mae'r byd yn ysgwyd o'n cwmpas ni. O Dduw Dad, bydd efo'r plant wrth bod nhw'n mynd lawr grisiau i glywed mwy amdano chdi a mwynhau amser efo'i gilydd, ond hefyd bydd efo ni oedolion wrth i ni glywed neges gen ti. O Dduw Dad, bydd efo Arwel, dyn ni'n arbennig yn gweddio dros Arwel a'r teulu ar hyn o bryd efo mam Arwel ddim yn special, a da ni'n gofyn i ti ddefnyddio Arwel felly trwy wendid o Dduw Dad. Oherwydd dyna yw'r thema da ni wedi clywed yn barod efo Robin bore yma, yw bod ti yn dangos dy ogoniant, bod ti'n defnyddio ni trwy dy wendid, achos bod ti wedi dewis mynd yn wan mwyn i ni gael rhyddid a bywyd. O Dduw Dad, i ni'n cyflwyno gweddill yr amser bore yma i ti felly, yn enw Iesu. Amen. Amen. So mae'r plant nawr yn gallu mynd lawr grisiau, a wedyn mae Arwel am ddod fyny. Iawn, dwi'n hwnna'n gweithio? Iawn, gret. A mae'n neis bod efo chi. Na i droi at yr hyn sgen i rhannu mewn munud, ond dwi eisiau ni wrando ar ddarlleniad i ddechrau. Darlleniad yn dod o Mathew 2, adnodau 1 i 12. A mae hwn yn mynd â ni nôl i dolyg go iawn, yn dydi? Cafodd Iesu ei eni yn Bethlehem yn Jwdea, yn y cyfnod pan oedd Herod yn frenin. Ar ôl hynny, daeth gwir doeth o wledydd y dwyrain i Jerusalem, i ofyn, ble mae'r un sydd newydd gael ei eni yn frenin yr Iddewon, gwelon ni ei seren yn codi yn y dwyrain, a dyn ni yma i dalu teirged iddo. Pan glywodd y brenin Herod, roedd wedi cynhyrfu'n lan, roedd cynnwrf yn Jerusalem hefyd. Felly, galwodd Herod y prif offeiriad a'r arbenigwyr yn y gyfraith Iddewig i'w gyfarfod. Gofynnodd iddyn nhw, ble mae'r Meseia i fod i gael ei eni? Yn Bethlehem Jwdea, medden nhw. Dyna ysgrifennoedd y proffwyd. Bethlehem yn hir Jwda, nid rhyw bentref dibwys yn Jwda wyt ti, achos ohono ti daw un i deyrnasu, un sydd yn fugail i arwain fy mhobol Israel. Ar ôl cael gwybod hyn, dyma Herod yn galw'r gwir doeth i gyfarfod preifat. Cafodd wybod ganddyn nhw pryd yn union oedd y seren wedi ymddangos. Yna dywedodd, ewch i Bethlehem i chwilio am y plentyn, a gadewch i mi wybod pan ddewch o hyd iddo, mwyn i mi gael mynd yno i dalu teyrnged iddo hefyd. Ar ôl gwrando beth oedd gan y brenin i'w ddweud,
i ffwrdd â nhw. Dyma'r seren yn mynd o'i blaen, nes iddi aros uwch ben yr union fan lle roedd y plentyn. Roedden nhw wrth ei bodd. Pan eithon nhw i fewn i'r tŷ, dyna lle roedd y plentyn gyda'i fam Mair, a dyma nhw'n disgyn ar ei gliniau o'i flaen a'i addoli. Yna, dyma nhw'n agor eu paciau a rhoi anrhegion gwerthfawr iddo. Aur a thys a myr. Rhybuddiodd Duw nhw mewn breuddwyd i beidio mynd nôl at Herod. Felly dyma'r gwir doeth yn teithio nôl i'w gwlad ei hunain ar hyd ffordd wahanol. So gobeithio bydd Duw yn bendithio yr amser gawn ni efo'n gilydd. Nawr, fyddwch chi'n cofio o'r hysbysebu dyn ni wedi gwneud efe a o neges Rhys wythnos dwytha bod ni'n dechrau cyfres newydd. Cyfres o'r enw, sori dwi'n ffidlan efo'r meic achos dwi'n bwmio ac yn byddai chydig bach. Cyfres newydd o'r enw Cyfarfod Crist, Profi'r Wefr. Ac wrth i gyflwyno fe wythnos diwetha, oedd Rhys yn hannog ni i fod yn agored. I weld beth mae Duw eisiau datguddio i ni wrth i ni gyd i gyfarfod efo fe yn ystod y flwyddyn. A fel yr esboniodd Rhys wythnos dwytha, dros yr wythnosau nesaf, hyd at tua diwedd Chwefror, dwi'n meddwl, byddwn ni'n edrych ar gyfres o hanesion o'r Efengylau. A gweld pobl unigol yn cyfarfod efo Iesu, a gweld beth sy'n digwydd, a gweld pa wahaniaeth mae hwnna'n gwneud i'w bywyd nhw. A wythnos yma, fel o'n i'n nodi ar gychwyn y darlleniad, mae'n teimlo fel sy'n ni'n wyndio'r cloc nôl chydig wythnosau, yn dydy, i un o'r darlleniadau yna fydden ni'n arfer wneud o gwmpas y dolyg. Nawr, just wrth basio, bach o gyd-destun, dyn ni ddim actually'n gwybod pryd nath y gwir doeth gyrraedd. Hynny yw, mae yna drafodaeth, oedden nhw'n hwyrach, oedd Iesu wedi tyfu chydig bach ac yn y blaen. So neb yn sicr o pryd wnaeth nhw gyrraedd, falle fod nhw wythnos di mynd, falle wythnosau, falle misoedd di mynd. Ond beth bynnag, dyn ni'n gwybod rhai pethau amdanyn nhw. Dyn ni'n gwybod llawer am y gwir doeth. Mae yna lot o draddodiadau yn does. Mae yna enwau wedi cael ei rhoi iddyn nhw. Mae yna ganeuon wedi cael ei sgwennu amdanyn nhw. Ond dyn ni'n gwybod llawer amdanyn nhw. Dyn ni'n gwybod bod nhw'n dod o'r dwyrain. Mae'n debyg bod nhw'n dod o Persia neu Rhan, fel rysyn ni yn ei nabod e nawr. Ond dyn ni'n gwybod rhai pethau amdanyn nhw. Roedden nhw yn bobl oedd yn astudio llyfrau sanctaidd. A roedden nhw hefyd yn astudio'r sêr. A roedden nhw wedi clywed proffwydiolaethau, un gan Daniel, oedd yn dweud, gwrandwch ar y geiriau, daw un wedi ei eneinio yn arweinydd. Mae'n un special yn dod. A wedyn proffwydoliaeth yn llyfr Niwmeri, sy'n deud, bydd seren yn dod allan o Jacob, teirn wialen yn codi yn Israel. So maen nhw wedi astudio'r pethau mewn y llyfrau sanctaidd. A wedyn maen nhw'n dehongli'r sêr. A maen nhw'n gweld seren, a maen nhw'n cychwyn am Jerusalem. A maen nhw'n cyrraedd palas y brenin Herod ac yn deud, gwelon ni ei seren yn codi yn y dwyrain, a dyn ni yma i dalu teyrnged iddo fe. A dyn ni'n gyfarwydd iawn ar stori, dyn ni'n gwybod y gweddill o'r stori, dyn ni'n gwybod bod Herod wedi gwylltio, dyn ni'n gwybod bod neb yn y palas yn gwybod be oedd yn digwydd. A wedyn, dyn ni'n gwybod bod Herod wedi cocio bod eisiau mynd i addoli Iesu a bod e'n dweud, ewch, a wedyn dewch yn ôl i ddeitha i fi gymryd i'w addoli e. A wrth gwrs, dylem eisiau addoli e o gwbl nag oedd. Ond wedyn ni, y gwir doeth yn cael y neges mewn y freuddwyd yn gweud, ewch adre, ond ewch adre ffordd wahanol, ar hyd ffordd arall. Ond heddiw, dyn ni jyst yn mynd i zoomio mewn, mynd i edrych yn fanwl ar eu cyfarfod nhw efo Iesu, a Iesu yn blentyn. A dyn ni am edrych ar 4 pwynt yng nghyd-destun y syniad yma o'r wefr, y cyffro o gyfarfod Iesu. Dyn ni'n mynd i edrych ar y ffaith bod gwybodaeth yn y pen yn dod yn brofiad byw. Dyn ni'n mynd i edrych ar y ffaith fod disgwyliadau, be oedden nhw'n disgwyl a'i profiad nhw yn wahanol.
Yn drydydd, dyn ni'n mynd i weld rhywfaint o fawredd Duw. Ac wedyn ni'n bedwerydd, dyn ni'n mynd i edrych ar ei ymateb nhw. So, pwynt cynta, gwybodaeth pen yn dod yn brofiad byw. Oedd y dynion yma yn ddynion clyfar, oedd nhw ddynion galluog. O'n i'n gwylio angladd Tom ddoe, a oedd Rhys yn so bod Tom yn deud, dydw i'm yn llawer o sgolar. Wel, sgolars oedd rhain y bobl glyfar, oedd nhw'n astudio. A jyst wrth basio, mae'n hyfryd yn dydy, reit ar ddechrau hanes y geni, mae Duw yn rhoi rôl bwysig i ddau set o bobl. Mae'n rhoi rôl bwysig i'r sgolars a mae'n rhoi rôl bwysig i'r bugeiliaid. Dau begwn o gymdeithas i ddangos bod y newyddion da i bawb. Sgolars a pobl o ddim, pawb. Just nodyn bach wrth basio yn fyna, ond oedd rhain yn ddynion peniog. Oedden nhw probably yn doctor rhywbeth ac yn beth bynnag arall nawr, dyddiau yma. Oedden nhw wedi bod yn astudio proffodoliaethau yn ceisio i deall nhw darllen arwyddion yn y sêr amdanyn nhw. Nawr, o leia un person sy'n gweithio mewn prifysgol yma, llwch chi ddychmygu'r cyffro. Maen nhw wedi bod yn astudio yn y llyfrau, a nawr mae yna rhywbeth yn digwydd. Mae hwn yn dod yn wir. A maen nhw'n chwilio, a maen nhw'n teithio. Maen nhw'n gweld seren yn arwydd, maen nhw'n teithio yn fylltiroedd lawer, maen nhw'n cyrraedd y wlad, maen nhw'n edrych ymlaen i weld yr arweinydd yma o Daniel wedi proffwydo amdano. Mae'r holl wybodaeth pen yma, yr holl ddarllen, yr holl drafod, yn ei harwain nhw i berson cig a gwaed. A roedden nhw'n gwybod bod y person yma'n bwysig. Oedd yr anrhegion maen nhw'n dod efo nhw yn rhai gwerthfawr, oedden nhw'n dangos i fod e'n bwysig. A mae'n arwyddocad i'r anrhegion. Dyn ni'n mynd siŵr os oedd y doethion yn deall yr arwyddocad yna, ond mae'n sôn yn does bod yr air oherwydd i fod Iesu'n dduw. Bod y thys am ei fod wedi dod yn aberth a bod y myr yn arwydd o'i ddioddefaint. A mae'n rhywbeth pwysig iawn o fan hyn eto, chi'n gweld. Oedd gynnyn nhw lot o wybodaeth pen, ond nawr mae'r gwybodaeth pen yn dod yn brofiad. Ac eto, o'n i wrth y modd efo be oedd Rhys yn deud yn yr angladd y diwrnod o blaen, am brofiad Tom, un oedden ni'n ei hoffi ac yn ei garu'n fawr iawn. Nid syniad oedd Iesu Grist iddo fe, nid theori oedd Iesu Grist iddo fe, ond person. Person real Iesu Grist oedd a ni yn cael y profiad o fedru dod i'w nabod a'i garu. A mae hwn yn thema ac yn thema cyson ac trwy'r Beibl. Gryndwch ar yr adnod yma o'r salmau. Salm 34, adnod 8. Profwch drosoch eich hunain, mor dda ydy'r arglwydd. Grandwch ar hynna eto. Profwch drosoch eich hunain, mor dda ydy'r arglwydd. Mae gwybod rhywbeth yn y pen yn un peth. Ond mae ei brofi neu fel mae'r gair Hebraeg yn yr adnod ei dastio fe yn rhywbeth gwahanol. Mae'n anhygoel. A dyna ddigwyddodd i'r dynion yma. Roedden nhw wedi treulio blynyddoedd yn dysgu am bethau, yn paratoi am ddyfodiad y brenin newydd, ond nawr, wrth ei bresau maen nhw'n cael cyfarfod Felly mae gwybodaeth pen yn dod yn brofiad byw. Yr ail bwynt ydy, mae disgwyliadau a'i profiad nhw yn wahanol. Roedden nhw'n dod i chwilio, am un arbennig roedden nhw'n dod i chwilio, ond ddiw un oedd yn ddigon pwysig i gael seren i ddeud i fod e'n dod. Dyna pa mor bwysig oedd e. Mae'n siŵr bod nhw'n disgwyl rhywbeth reit spectacular felly. Rhyw fanffer, rhywbeth arbennig iawn. A mae'n siŵr bod nhw'n cael trafferth deall. Dychmygwch, maen nhw wedi bod yn paratoi. A mae'n y frenin newydd yn dod. A mae'r brenin newydd yma'n wirioneddol bwysig. Ond pam bod e'n cael ei eni yn fanna? Pam bod e'n cael ei eni yn yr hen wlad
backwards yna, sydd yn cael ei reoli gan rhywun arall. Chymo, os oes yna freni newydd ar y cael, sech chi'n meddwl os fe'n rhifain yn bysech. Chymo, yn cymryd drosodd gan yr awdwr neu rhywbeth hwnna. Ond dim wedi disgwyl. A mae yna fwy o ryfeddod, chwel, achos nid yn unig dyn nhw ddim, maen nhw'n landio mewn gwlad anisgwyl, ond pan maen nhw'n cyrraedd, mae'n fwy ryfeddol. Dydy e ddim hyd yn oed yn y palas. Sgan bobl y palas, ddim syniad beth sy'n digwydd. Mae Herod yn galw'r arbenigwyr ato fe. A chymo, mae fatha rhyw sketch bron iawn, beth sy'n digwydd, oge? Dwi'n bod. Sgan nhw'n syniad. Ond maen nhw'n fwy eto. A pan maen nhw'n cael hyd iddo fe, babi di. Plentyn newydd anedig, plentyn i deulu tlawd, oedd yn gorfod benthyg lle i aros. Plentyn cwbl ddi am ddiffyn y bydde. Pobl bwysig y palas yn fian iawn yn chwilio amdano i wneud niwed iddo fe. Doedden nhw ddim yn disgwyl hyn. Ddim dyna be oedden nhw'n disgwyl o gwbl. Ond, does dim byd y mywyd Iesu Grist sydd yn ddamweiniol. Oedd y ffaith i fod wedi dod fel hyn yn dangos rhywbeth pwysig iawn, i'n helpu ni i ddeall. Dewch i ni edrych ar fywyd Iesu wrth iddo fe dyfu. Chi'n gofio, wrth iddo fe dyfu fi oedd e'n gwneud lot o bethau, a fi oedd e'n gwneud gwirthiau. Falle bod chi'n cofio bod y wyrth cyntaf mewn priodas. Nath ei briodas, oedd nhw'n rhedeg allan o wyn, nath e droi'r dŵr yn wyn. A pan dyn ni darllen hanes y wyrth gyntaf yma yn y briodas yng Nghana, dyn ni darllen y geiriau hyn. Y wyrth hon yn Cana Galilea oedd y gyntaf gwnaeth Iesu, a sylwch, be mae'n deud nesaf, fel arwydd o pwy oedd e. Roedd yn dangos ei ysblander a dyma'i ddisgyblion yn credu hynddo. Dyn ni'n ei galw nhw'n dydyn yn wyrthiau ac arwyddion, signs and wonders, pan mae Iesu Grist yn ei gwirth. Achos nid yn unig maen nhw'n bethau rhyfeddol, ond yng ngeiriau'r adnod yna, maen nhw'n arwyddion o bwy oedd e. Oedd e'n wir am ei fywyd e, a mi oedd e'n wir hefyd am ei eni e. A sut mae'r gwir doeth yn ymateb? Mae'r ymgnawdoliad, mae'r ffaith bod Duw wedi dod ato ni mewn plentyn cwbl ddi am ddiffyn yn ei llorio nhw. Dyn nhw'n gallu credu'r peth. Maen nhw wedi darllen amdano fe, maen nhw wedi dysgu amdano fe, nawr maen nhw'n ei gyfarfod e, ac yn y cyfarfod hynny, maen nhw'n gweld ac yn profi ac yn disgyn o'i flaen e. Achos chi'n gweld, mae hwnna'n dod yn ymlaen i'r trydydd pwynt, achos be maen nhw'n gweld ydy mawredd Duw. Oedd eu profiad nhw'n hollol wahanol i be oedden nhw'n disgwyl. Oedden nhw wedi gweld arwyddion, oedden nhw wedi disgwyl gweld arwyddion arferol mawredd brenhinoedd. Ond roedd mawredd y brenin yma yn wahanol. Yn ei fawredd e, fe ddaeth e yn un ohonom ni. Achos dyna be oedd ei angen ar y byd. Dyna be sy'n angen yna chi ac arna i. Mae yna hen ddigon yn does o frenhinoedd cyffredin yn y byd yma. Yn rheoli, yn gormesu, yn cael ei ffordd. Ond mae hwn yn frenin gwahanol. Mae'n archyffeiriad gwahanol. Fel mae'r llythyr at yr Hebreaid, mae'n rhywun gen i, yn deud. Felly, roedd rhaid i Iesu gael ei wneud yn union yr un fath â ni. Meddyliwch am hwnna. Mae Duw yn dod ato ni, roedd yn rhaid i Iesu gael ei wneud yn union yr un fath â ni, ei frodyr a chwiorydd. Dim ond wedyn y gallai fod yn archyffeiriad trigarog a ffyddlon yn gwasanaethu Duw ac yn cyflwyno aberth fyddai'n delio gyda phechodau pobl a dod â nhw i berthynas iawn gyda Duw ac mae'r doethion yn gweld hynny. Maen nhw'n profi hynny. A mae hwnna'n wefr, yn dydi? Fel dwi wedi sôn yn barod, doedd e ddim beth oedden nhw'n disgwyl,
ond maen nhw'n gweld y brenin gafodd ei addo, yr un oedd y sêr yn plygu iddo fe. A mae yma, mewn lle tywyll, di, budur, drewllyd yn dod yn un ohono ni. Nawr, dwi'n siŵr bod rhai o'noch chi'n gwybod, mae un o fy nghyfrinachau bach i yw bod fi'n fan enfawr o Star Trek. Dwi ddim ar das pawb, ond dwi wrth y modd efo cyfresu i gyd. A falle, hyd yn oed os ydych chi ddim yn gyfarwydd ar gyfres, fyddwch chi'n gwybod mae un o'r dywediadau sy'n aml yn cael ei ddefnyddio wrth gyfeirio at y gyfres ydy'r dywediad "It's life, Jim, but not as we know it." Okay? Nawr, cyn bod unrhyw un yn anfon y neges i fewn, dwi jyst eisiau cael ffaith allan, dydy'r geiriau yna byth yn cael ei deud yn y sioe. Ond mae'n un o'r pethau yma, chymod y myths yma sydd wedi datblygu. "It's life, Jim, but not as we know it." A pam o'n i'n meddwl am brofiad y doethion, o'n i'n meddwl am Star Trek. Achos i aralleirio y geiriau yma sy'n cael ei priodoli i Star Trek, dwi'n gallu dychmygu y doethion yn troi at ei gilydd ac yn deud, "It's greatness, but not as we know it." Mae hwn yn fawredd, ond ddim fel dyn ni'n ei nabod e, ac mae'n dangos hyn reit o'r dachrau. Be di arwyddion mawredd y byd? Motorcades, ceir, tanks, fflagiau, fanfares gan fans. Dangos awdurdod. Ond dim dyna beth ni'n cael fan hyn. Mae Iesu yn dangos i fod e'n troi safonau'r byd wyneb i weired. Flynyddoedd wedyn, fe ddedodd Iesu hun y geiriau hyn, dych chi'n gwybod sut mae'r rhai sy'n llywodraethu'r cenhedloedd yn ymddwyn? Mae nhw wrth eu bodd yn dangos eu hawdurdod ac yn ei lordio hi dros pobl, ond rhaid i chi fod yn wahanol. Grandwch, rhaid i'r sawl sydd am arwain ddysgu, gwasanaethu, a phwy bynnag sydd am fod yn geffyl blaen fod yn was i eraill. A mae'n dangos yn ei reit ar y dechrau. Mae'n dangos yna pan mae'n cael ei eni am yr doethion yn ei weld e. A maen nhw'n ymateb i hynny. A beth yw ei ymateb nhw? Maen nhw wedi gwneud taith bell iawn. Mae be maen nhw'n ei gael yn wahanol iawn. Be oedd ei ymateb nhw? Wrth baratoi hwn, o'n i'n meddwl, ewch chi ni roi yn hunain yn ei sgidiau nhw. Bobl bwysig. Maen nhw bobl glyfar. Maen nhw wedi astudio am flynyddoedd. Maen nhw wedi gweld ar arwyddion. Maen nhw'n teithio am bell. A maen nhw'n landio mewn lle budur hyll a drewllyd. Fydden nhw'n siomedig, chi'n meddwl? Ond ni wedi disgwyl chydig bach mwy na hyn. Wrth i fi feddwl hynny, o'n i methu helpu a meddwl am yr hanes o'r Hen Testament. Chi'n gofio, Naman y Syriad eisiau cael ei achau, oedd gynnu fe glefyd ar ei groen. A mae'n cael ei anfon at Elisais. A chi'n bod, oedd hwn yn ddyn pwysig. A mae'n mynd at Elisais, a dydy Elisais ddim hyd yn oed yn dod allan o'r tŷ i siarad gyda ge. Hwna'n rwd i ddechrau yn dydy rhywun pwysig. A mae Elisais yn dweud, dos i olchi'n yr orionau'n 7 gwaith. A mae Naman yn dweud, mae'r iorddonau yn hen afon hyll, drewllyd, ycha fi. Mae gynnon ni afonydd lot gwell yn Syria. Be os gai fynd i fanna? Na, i'r iorddonau'n me fod i wneud. Diwedd y stori yw, mae rhywun yn cael perswad arno fe, ac mae'n mynd i'r afon ac yn cael ei achau. Ond yn fan hyn, does ddim awgrym am siom gan y doethion, syndod falle, ond dim siom. Be dyn ni'n darllen amdanyn nhw? Eithon nhw mewn i'r tŷ, a dyma'r geiriau. Dyna lle roedd y plentyn gyda'i fam Mair. A be maen nhw'n wneud? Y dynion pwysig yma? Dyma nhw'n disgyn ar ei gliniau o'i flaen a'i addoli. Yna dyma nhw'n agor eu paciau a rhoi anrhegion gwerthfawr iddo, air a thys a myr.
maen nhw wedi cael eu llorio. Maen nhw'n disgyn ar ei gliniau o'i flaen, maen nhw'n plygu, maen nhw'n addoli, mae unrhyw dignity fydde wedi bod gynnyn nhw wedi mynd. Maen nhw'n disgyn o'i flaen achos maen nhw'n cael y wefr o ddod i'w nabod e. Y wefr o gyfarfod yr un mwyaf a fiodd erioed yn dod yn un ohono ni. Dyn ni wedi bod yn canu dros y Nadolig yn do. Wele ddiwdod yn y cnawd. Dwyfol fab i ddyn yn frawd. Dyw yn ddyn fy enaid gwel Iesu ein Emmanuel. Dyw gyda ni yn y ffordd mwyaf real, mwyaf bregus, mwyaf agos ato ni ac y gallen ni ddychmygu. A maen nhw'n disgyn ar ei gliniau ac yn ei addoli e. Wnaethon nhw gyfarfod Crist. Wnaethon nhw brofi Wefr. Be amdano ni? Wrth i ni feddwl am brofiad y doethion o gyfarfod Crist, be dyn ni'n medru dysgu a sut dyn ni'n medru ymateb. A dwi'n meddwl bod yr atebion yn dod wrth i ni ymateb i 4 cwestiwn. A dwi am ofyn y 4 cwestiwn yna nawr. Maen nhw'n seiliedig ar y pwyntiau. Dwi am ofyn y 4 cwestiwn, a dwi am ofyn y cwestiynau i fi fy hun. A dwi'n eich gwahodd chi gyd yma neu adre i ofyn y cwestiynau i chi'ch hun hefyd, fel yn ni gyd holi'n hunain, ddim meddwl am bobl eraill. Cwestiwn cyntaf. Ydw i'n gwybod pethau am Dduw yn fy mhen? Ydw i angen dod i'w gweld a deall a'i profi yn reality yn fy mywyd? Os ydw i, beth am ofyn i Dduw wneud hynny'n real yn ymhrofiad i? Yn ail, wrth i fi geisio Duw a chael Crist, ydy fy mhrofiad i yn wahanol i beth dwi'n disgwyl. Ydy'r syniadau bach sydd gen i, sydd weithiau ddim wedi seilio ar yr ysgrythyr, yn neud i fi ddisgwyl rhywbeth gwahanol gan Dduw? Ydy e'n cyfyngu ar be mae Duw yn medru wneud yno fi a thrwo fi? Beth am ofyn i Dduw ddangos ei hun i mi a dangos sut mae eisiau fy newid i? Yn drydydd, ydw i'n gweld mawredd Duw yn fy nghyffwr i, yn yn cyffwr ni? Nid jyst fel stori mewn hanes, ond yn y mywyd i heddiw. Mae'r un Duw oedd yn bresennol yn y preseb, oedd yn cyffwr bywydau'r doethion yna, medru bod yn bresennol gyda ni heddiw yng Nghrist trwy waith yr Ysbryd Glân. Ydw i wedi clywed hanes gen i Iesu mor aml, mod i wedi anghofio rhyfeddod be mae Duw wedi gwneud a be mae Duw yn medru gwneud nawr, yn dod i'r byd, a'i wneud ei hun yn isel mwyn yn tynnu ni ato e. Sut na i ymateb? Ydw i'n mynd i ddilyn y siamp y gwir doeth? Be wnaethon nhw stopio, myfyrio am y ffaith i bod nhw wedi medru dod i'w gwmnïau, plygu a'i addoli. Wrth i ni glywed hyn i gyd, dyn ni'n cael yn gwahodd i ddod i'r un profiad a'r gwir doeth. Falle bod chi'n cofio, tua diwedd bywyd Iesu, ar ôl yr atgyfodiad deud y gwir, ar y ffordd i'r maes, nath ei gyfarfod disgyblion yn do. A dych chi'n cofio geiriau'r disgyblion nath ddim i nabod ar y cychwyn. A wedyn maen nhw'n deud wrth ei gilydd, roedden ni'n teimlo rhyw wefr, fel petai'n calonnau ni ar dan, wrth iddo siarad â ni ar y ffordd ac esbonio beth y mae'r ysgrifau sanctaidd yn deud. Mae'r wefr yna ar gael. Dyna oedd profiad John Wesley, dyn ni'n gyfarwydd â emynau a hanes i fywyd e. O John Wesley ath ei gyfarfod mewn capel Methodistaidd bach yn Aldersgate Street yn Llundain.
A mae werth cofio, pan ath Wesley i'r cyfarfod yma, oedd e'n ficer. Oedd e'n credu'r pethau iawn. Ond yn y cyfarfod hwnnw, fe gafodd e brofiad o ddiw yn cyffwrdd ei galon e. Ac yn ei geiriau hun yn sgwennu am y digwyddiad, mae'n defnyddio'r geiriau enwog yma, I felt my heart strangely warmed. Mae'n cael y wefr yna. Mae'n profi yn ei fywyd yr hyn yr oedd e'n gwybod yn ei ben. Ydyn ni eisiau profi'r wefr yna? Dewch chi'n ddefnyddio geiriau hen emyn Dafydd Morris ar ein cyfer ni. Na dim fodloni ar ryw rith o grefydd heb ei grym, ond gwir adnabod Iesu Grist yn fywyd annwyl im. Mae'r gwahoddiad yna, mae'r profiad yna. Dewch i ni ymateb iddo fe. Nawr, yn dawel bach, dewch i ni gael llygyd a ni dreulio chydig o amser mewn gweddi yn meddwl unwaith eto am y 4 cwestiwn a'r 4 pwynt yna. A diolch i Dduw i fod yn gwachodd ni i wneud hynny. Arglwydd, helpa fi symud y pethau yna dwi'n gwybod yn fy mhen i fod yn brofiad. Nid i ddangos dy hun yn realiti yn fy mywyd i. Dad, dangos i ni dy fod ti'n llawer mwy na byd yn ni'n disgwyl. Bod gen ti lawer mwy i wneud yn ein bywydau ni na gybydden ni wedi disgwyl i ti wneud. Arglwydd, diolch i ti am dy fawredd di, i fod yn fawredd mor wahanol i fawredd y byd. Nid i agor yn llyged ni, dangos i ni, cyffwrdd ni gyda'r mawredd hynny. A helpa ni, Arglwydd, i dybrofi di, i ddod â'r wybodaeth yn o'r pen i'r galon a'r enaid. A diolch i ti o Dad. Nid yn unig dy fod ti'n fodlon gwneud hynny, efo rhai fel ni, ond bod ti'n eisiau yn ysu i gael gwneud hynna i rhai fel ni. Felly, dyn ni'n rhoi ein hun yn y ddwylo di. A dyn ni'n gofyn i ti, Arglwydd, gnad y waith yn ein peth ni, yn ein calonau ni nawr. Amen. Released an official statement regarding last night's strange light phenomenon. Leaders of various religious organizations around the world claim the event to be a divine
Greit. Gwnewch ni sefyll a canu'n ganol ar. Bydd garaf yw'r Dy garedd byth yn methu trwy nyddiau rwy'n ddiogel yn dy law. O'r eiliad pan rwy'n deffro nes yn rhoi fy mhen I lawr fe gana fi am ddaioni fyny. Ar hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon. Ar hyd fy oes fe ddios mor dda. A phob anadl sydd gen I fe gana fi am ddaioni fyny. Caraf dy lais rwy'n dwedid arwain drwy y fflamau a'r dywech nos rwy'n ty nesaf ata I wedi'n nabod fi fel tad a'n nabod ti fel ffrind rwy'n wedi byw yn aioni fyny. Ar hyd fy oes I sydd yn ffyddlon. Ar hyd fy oes fe ddios mor dda. A phob anadl sydd gen I fe gana fi am ddaioni fyny. Mae ddaioni. Mae ddaioni yn rhedeg nawr, yn rhedeg ar fôn. Mae ddaioni yn rhedeg nawr, yn rhedeg ar fôn. Roes fy mywyd lawr, wydd yn ildio nawr, rwy'n rhoi pob peth I ti. Mae ddaioni yn rhedeg nawr, yn rhedeg ar fôn. Mae ddaioni. Mae ddaioni yn rhedeg nawr, yn rhedeg ar fôn. Mae ddaioni yn rhedeg nawr, yn rhedeg ar fôn. Roes fy mywyd lawr, wydd yn ildio nawr, rwy'n rhoi pob peth I ti. Mae ddaioni yn rhedeg nawr, yn rhedeg ar fôn. Ar hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon. Ar hyd fy oes fe ddios mor dda. A phob un anadl sydd gen I fi fe gana fi am ddaioni